Ydych chi erioed i meddwl am faint o ddŵr i chi'n defnyddio? Gyda dŵr yn rhywbeth hawdd i ni gael ym mhobman, mae'n anebygol i chi feddwl lot am y peth. Ond mae Dŵr Cymru yn trio newid hynny, gan geisio gwneud i ni ystyried ein defnydd dŵr. Ac yma ym Mhontypridd roedd y neges wedi ei chlywed. Mae'n bwysig na ti ddim gysgraffu dŵr, ac os wed mae anifeiliaid yn gallu byw. Cos os ti'n rhedeg was y dŵr, bydd e'n syched a wedyn bydd pobl yn gallu marw. Os ti'n gwasgachu dŵr, does ddim dŵr, does ddim lle ti'n gallu creu dŵr o'r. Ond be allan ni'n neud nôl adre? Wel dyma tips Siôn o Dŵr Cymru. Un amlwg yw troi'r tap i ffwrdd tra yn brwsio dannedd. Mae tap sy'n parhau i lifo yn defnyddio 9 litr o ddŵr pob muned. Ar yr ochr arall wedyn, bod yn ymwybodol mae dim ond y 3 ddylse fynd lawr y tŷ bach. Pipi, pwpw a papur, sef papur toilet, fel bod ni ddim yn darganfod enghraifft weipiau neu gwlan cotwm, a mae hwnna'n cael tipyn o effaith wedyn. Arbed dŵr a sicrhau bod ein hafonydd a'n moroedd yn lan. Na, does dim taflu dŵr o'r ar y sesiynau yma.